Kayo la surang alungan tude de manita usa tuan urusan ko denai hanyo sika sanyo de adora sudut santa sa kapwa sa pamaina. Lama kata sampai nanti dari kami berdua. Kayo la surang alungan tude de manita usa tuan urusan ko denai hanyo sika sanyo de adora sudut santa sa kapwa sa pamaina. Ibu-ibu sana di siang hari ko sebuah lagu dengan lama kata sampai rangkulan sebuah satu kali kita dari Odi bersama kakaknya Arya Odo. Ya baik, buat yang kedua kalinya masih sebuah lagu ini itu siapa?